damang dainang naksoni hangi pinaribot. Hasta mulai perminggota di bagasan manukuton. Berjulu mahita martang yang nahohom di nganat tabi martang yang mahita. Amin. Horas madihita salut na ruas ni hurian itu hatta nani haulongan. Manok tong mahita mamuji doho pasangapot Tuhani. Nasay rade papatar asin rohana nang dohot holong na tuhita huriana. Hupuji hami maho ale Tuhan para sirohana sumurung na papatar asin ni roha dohot holongmu Tuhami. Say paposma rohanami jala patogu haporseon nami Tuhong. Naung ditodo dohita gabe si ihuton Yesus. Ima hatirdian ni holong dot asin rohanai dihita. Atong tapasanga matuhatai. Tadehom ma puji-pujia di guarna. Mared di mahita siya bukede nomor 267 ayat sada tabalima o Tuhan sulikit maaw. Marite-hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Nat mapalangi dohotan on. Amen. De batado haporusata dohot haguguota. Pangurupi si tituro di haguguotan. Akan mangunai tuhita. Di baheni dang mabiar hita nak balik tanon jalal lalo akadolok lahu marongrong tutang atongan ni laut. Haleluya, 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 haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan de mata amanami na di banua gijang. Di papatar hodo di rimar hite-hite hatami. Nang dohami di halomor roham marhite sian. Panesani dosa nami. Atau papatar madir nami turohan nami. Asa utadahami ho. Jala hutangion hami ho suara ni anakmu. Jala asa ujalohami tot di parbadia. Marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Mared dehita
Siabukede nomor 30 ayat 2, Yesus lehon haturangan. Tangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion. Imana tersurat di Matius bidup itu mamukasian ayat 20 sada songonemma di disi. Dada salu tahalak madok au Tuhanna bongo sogo tuharajaun banua gijangi. Holan akka na mangulaw lomo ni rohani damang di banua gijangi do. Ima sahatna atong rak magdugo kumahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na hubar tu patik mi. Amen. Mared dehita siya buked de nomor 626 ayat seda tabadua ramud doa. Tatopoti madusata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumuru. Na pungudo hami di jolom martangiak tuho. Dada mangasahun hati koran nami. Na mangasahun asiruham na gudangido. Say asima rohami dasadok bangso nami. Se samado sa nami sa luhut na. Say sungguh lima rohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin.
bigema baga-baga ni debata taringot tuhasaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nungahu pasisi akka pangalausium songon obun. Jala songon obun manorob akka dosam. Sai mulak maho tuau. Asa ahu si paluaho. Hasa ngapo mari debata na digijang. Amin. Mari dehita sa bukid de nomor 510 ayat 3. Tabi kedo pajo ni Jesus. Hatan debata turpu epistel di mingguta sadario. Imartar surat di Jesaya biduonom. Mamukasian ayat sia 110. Tajahama marsika soring. Jadi jok iba nama laho maho. Jaladok ma tubaksoon. Sai mananginangi mahamu. Alai unang atusi hamu. Saida hamu mah. Alai unang manadahamu. Patakang ma rohani bangsoon, jala mingori pinggol nasida, jala pitungi mata nasida, asa unang marnida mata nasida, manang marbinege pinggol nasida, mana mangatusi roha nasida, jala unang muba manang malum hilalaonna. Jadi nikuma sadilelengon ale Tuhan. Jadi ini nama pai matarulang akahuta suada marisi jala akabagas so marisi jolma jala tarulak tano oi gabe halongonan ai padaon na di Jehovah ma aka jolmai gabe langa situtu parsitonganna ni tanoi alai tading dope di bagasan 10 nang akai siopat tonna doi songon hautusam jala songon hariara namartuko di hata bana bon nabadia do tukko nai ima saatna martua dua kalna tubangion hata ni di mata jala naupiopsa amen. Mari dehita sa bukid de nomor 210 seda tabatulu Tuhan Yesus si parmanau.
tidak maha persiaw tay songona tidak ni dong atas sa persiaw di sadok portibion ra mahita madok au porsia di bata Jahuba ido ama pergugur na satu dosan na tu mapalangit dotan au porsia di Yesus Kristus an di bata Jahuba na sasadai iman tu bon si Maria na gabi-gabi sia ton di porbadia andorak sabuhan ido tu hatta na tu nabernit di panguman ni silatus nama terpajal do ibana di haup norsilang na tua tu toru dong ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manag tu surgula hundul tu jam ni debata Jahuba amanai pergogo na suhatu dosani disima ibana pay mamulak sugo tu tanaon mangumi halak na mangolu do na mate au porsea ditondi parbadia jaladok sada huria na badia huria hatopan hakten kana badia do dia sani dosa do dihatai naman do tatangi hom matikting ni huriatta Huriani tuhata tatangihon ma titing ni huriata di bagasan sadarion Minggu tanggal 6 Februari 2022. Sude parhalado HKBP Batam Lubuk Baja pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami dohot ha anggi na pinaribot naro merminggu di bagasan sadarion. Lumobima tuhamu dongan saha porseaon naod dope parjolo sahali marminggu tuhuriaon. Na parjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu palima hodung Epipanias manang hapapatar. Topik minggu gabe si ihuton Yesus. Na padua hod jadwal mengikuti ibadah Minggu 10 Februari 2022. Pukul 7 Wik Blok Onom Balai Kolam Sektor Tolu, Balai Kolam Sektor 2, Balai Center Dohot Kapling Taman Baloi. Pukul sia, Wik Batam Kota, Batam Center, Tiban, Dohot Wik Kapung Nanas. Pukul 10 sada, Wik Bengkong Sekitar, Muara Takus, Balai Kolam Sektor Sada, Dohot Nagoya. Pukul 10.05, Baloi Dikpam, Perserahan Muka Kuning, Sepanas Dohot Wik Bengkong Indah. Pukul 10 walu ibadah kontemporer. Napatoluhon punguan kategorial aktif kembali. Maulia tema di Tuhata, denggad domardalan ibadah, tau baru ni huriata na tanggal sada Februari 2022 nasalpu. Marhitei ma mulai minggu naro aktif ma aka punguan kategorial. Koordinasi masude seksi tuganup koordinator nabe. Seksi remaja dohot muda-mudi koordinasi tu amang pendeta Yosua Togatorob STH. Seksi parupuan koordinasi ma dohot inang Bibelpro El Borusinaga. Seksi ama dohot lansia koordinasi ma dohot amang guru huria Guru M Aritonang. Seksi sekolah minggu koordinasi ma dohot inang diakones R Boru Silitonga. Napaupaton donor darah. Minggu naro tanggal 10 Februari 2022, Dewan Diakonia melalui seksi kesehatan patupahon kegiatan donor darah mulai pukul 8.30 sampai pukul 11 WIB. Tempat di gedung sermon di samping kantor gereja yang dipimpin oleh Ketua Dewan Diakonia Sintua Dr. S. Siahaan Mars. Marhite naradehi tamat donor hondara, boi godang dongata na tertolong. Napalimahon pelian tujolo gatini ilu manetek. Di minggu ta sadarion merpelia tujolo dohita,
sikka ni ilu manetek sian huriatta, di parmoding ni amata raja guguk, nah hinabaluhon ni inang diakones boru silitonga di tikinaung salpu. Tau kak bema rohata, jala sisa datangi yang mahita, asa tumibu tarapul rohana sida sekeluarga. Napaunopon minggu remaja. Mulai minggu narod 10 Februari 2022, aktima minggu remaja songon nasomal masuk pukul 7 WIB, maringanan di gedung serbaguna lantai sada dengan protokol kesehatan dan wajib pakai masker. Napapituhon marguru malua. Mulai minggu naro tanggal 10 Februari 2022, aktima belajar perguru malua masuk pukul 10 WIB bertempat di gedung serbaguna lantai sada dengan protokol kesehatan dan wajib pakai masker. Pawaluhon perubahan jam minggu. Mulai minggu naro tanggal 10 Februari 2022, permingguan pukul 10.05 diubah magabe pukul 10 WIB. Asa masih pabuan mahita tuaka dongata. Pasiahon protokol kesehatan. Hobar tu informasi naung lam torop di Batam na positif COVID-10 sia, domutusima asa tai huton hobar tu peraturan naung tinotopon ni huriata, marhite seksi kesehatan ni huriata, songonon ma. Setiap masuk kita tu komplek gereja, radema hita jole diukur suhu di pintu gerbang. Paduaho cuci tangan di wastafel naung di parade huriata. Patuluhon pakai masker. Paupaton posisi duduk 2-3-2. Diaka petugas asa aktif mahita lao mangulah hosa, asa dau hita sian penyebaran virus COVID-10 sion. Pasapuluhon manabur boni HKBP Batam 2022. Di hari Minggu tanggal 10 Februari 2022 pukul siawib di Patu Pahuriatado acara Manabur Boni HKBP Batam 2022. Laos pasahaton secara simbolis celengan turuas diwakili sahalak sian ganup wik. 10 sada gerakan Rp1.000 tu dana pensiun. Mauliate madihita akan nong manupahi gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP. Jala totong ma tatupahi marhite kotak dana pensiun naung di parade huriata dalata madukung tahun kesehatian naung tinotopon ni huriata nagabe orientasi pakkobasion ni huriata di tahun 2022. 12 pertanyaan seksi paropuan. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 Patu Pautado pertanyaan seksi paropuan masuk pukul 10 WIB, maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Niuluhon ni amang pendeta resort, pendeta Belman Hutahayan MDIP, pinangido asa hadir masude punguan paropuan, na adong di huriat tahun, nang sian ganup wik, jalamar korma di ibadai setiap punguan, ina Debora, ina PHD dohot ina Lubuk Baja. 10 ruas nataba. Mulai minggu tasadarion, gabe ruas ni huriat tahun ma keluarga Bapak Pesta Badia Raja Sihaan, inatai Queen Dwi Jayanti Boru Purba, Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida, Adelino Jonathan Ventama Sihaan, Pida Sian GKPS, Resort Raya 2, Distrik 2, alamat perumahan Taman Kota Mas, Blok D2 nomor 20 sada, masuk Tuwik Baloi Center. 15 namoding. Nah di hari Minggu tanggal 30 Januari 2022, nungaju molo moding amata Anthony Robin Manibul Sirait, tutup umur 74 tahun, alamat Baloi Center Blok D nomor 105, Wik Baloi Center. Maninggal hon inata Taruli Tumiar Boru Manurung, nama balu, dohot opat halak yanakon nasida. Dibuan tubona pasogit nalela Porsea, Rabu 2 Februari 2022.
setumibu ma tarapul sude keluarga. Saplonom mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit. Naparjolo, Naposo, Alfredo Stepanus, Inang Nyonya Sintua T. Simamora, Jede Kamser Aritonang, Inang Nyonya Sirait Boru Dolok Seribu, Inang Nyonya Sihombing Boru Hutagaol. 10 napasahaton sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion, Ima Sianwek Baloi Kolam Sektor 2, Maulia Tema Dinasida. Titing tambahan sermon Parhalado. Hari Selasa tanggal 20 Februari 2022 pukul 10 siawib di Patupado di Huriata sermon Parhalado maringanan di Gedung Serbaguna Lantai Sada. Alanii pinabotohon matusude Parhalado asa Roma madohoti sermoni. Selamat ulang tahun. Pangula nagot tiki dohot sude Parhalado pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Tusude ruas nihuriata nama ulang tahun mamuka tanggal onom sahat tu tanggal 12 Februari 2022. Dilehot Tuhan magajang ni umur songoni nang hahi pasok. Titing parhepengon. Saldo nihuria pertanggal 5 Februari 2022 721 onom ratus ribu 26 rupiah. Pembangunan 40 juta 653 ribu 836 rupiah. Pusat 60 juta 70 ribu 525 rupiah. Saldo akhir 824 juta 333 ribu 507 rupiah. Songoni mati ting ni huriata mauliate. Mari dimahita saya bukede nomor 222 sadar seterusnya. Iyo tenau sudi hamu lo tapasa mapilian sada do sadabi. Apa
sotu. Damai ni debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Mulia tema di pasahat huriata dihamu amanami inanami rodi sudena posobulung pe. Naro nuaing di tonga-tonga ni bagas joroon. Di bagasan parminggota alai langsung unido nang dopera di sude amanami nanami manang di dia pemaringanan ala topek muse sadarion di Batamon Roudan jala atik tung maddohoti parminggon sian bagas nasi debe manang di dia pehita alani dohok manang dihamu amang do inang hutabi hami ma selamat hari Minggu manang dihamu saluhuna tapai huti hukma barita nauli jamita di Minggu sadarion ima natar surat di Evangelium ni Markus bidusada memuka mesian ayat 10 rodi ayat 20 songonom ma didok disi dungi diida dungi dina mardalani ibana di topi ni tahu Galilea diida ma si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ai parjalado nasida jadi didok Yesus matu nasida ihuton hamu ahu baenokku do hamu si jala jolma. Pitor dita di nasida ma jalai lau semanghuton ibana. Jadi dung dumau otik di dalani siani. Di ida ma si Jakobus anak ni si Zebedeus. Dohot si Johannes dongan nasa amai. Di bagasan parau do nang nasida pature-turehon jala nasida. Dungi manigor di zau manasida gabe dita di nasida ma amanasida si Zebedeus na di parawi rap dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ima sahakna laos di patomu-tomu duhita tusada topik ni parminggota sadarion ima nama dok gabe si ihuton Yesus saulak nari gabe si ihuton Yesus hurian itu hata nahina holongan di bagasan guarni itu hata Yesus Kristus jo do tarbereng hita manang jupangta sada pengumuman di media cetak manang di media elektronik pe ima taringot tu na menerima murid baru penerimaan murid baru di akanatoras riko situtudui asa na merdomu dui tu tanggung jawab ni natoras dinalaho pasikolahon yanakon nasida isarana taringo tu biaya tolap manangdang uludu sipata didok natoras imada amang imada buru unang pola tusiho ay buasa bapa lomodor haku tusi imada dang tarbahenau dang tolap tak ay balgado biaya tusi idu ulu sipata gabi sudak ma datoho dia kamang doa kainang idu kan toho situ tudui nang pe tarajumi pangaramotion
padonganion ni di bata na mangaleho pasu-pasuna alay hal na logis dui dia kana toras na madoksong ni unang majolo tu si huamang adong do pianggim na marsikola asa doho na sida marsikola bi ima tanggung jawabnya na toras jala termasuk dui dia kana neng marsikola ipe migor tangi do ibana disi manang BHP pitor di pai huti-huti bana do isi ni pengumani asa disesuaikan dohot kemampuan nak disesuaikan dohot parbinotoan nak so tungdo gabe salah jurusan so tungdo gabe marisuang magopo saluhu na sumarlapatan alani molotaida meragam do na pinabuana di bagasan pengumani mulai sian uang persikolaan na, mulai sian syarat aka nilai rata-rata na, dohot boy doi aka parbinotuan khusus, naung dito tuhon ni persikolani, adong doi pola saat na tu tinggi badan na, dok lana asing godang situ tu, ima prosesna, somal na, molulam dinggan persikola ani jala favorit muse persyaratannya semakin berat persyaratannya semakin banyak lam ketat dungpe di ihuton seleksi adong prosesna baru pe dinyatakan siadunang si Polan sianu lulus ala ido na memenuhi itu persyaratan. Bapak ibu saudara-saudara inilah sebuah harga yang harus dipenuhi oleh seseorang. Saya mau katakan ini masih mau menjadi seorang murid. Laho marsikola dope belum sampai kepada sebuah cita-cita. Menjadi seorang murid saja sudah harus melewati proses seleksi yang panjang. Harus ada kesungguhan dan totalitas dari seseorang yang hendak disekolahkan di dalam pendidikan itu. Nuaing nagabi suku-sukun. Molo nunga gabi sisean manang muri songoni di bagasan persikolaan. Songo dia mamuse molo naing gabi sisean ni Yesus. Bagaimanakah kalau kita hendak menjadi murid Yesus? Apakah ada harga yang menjadi ketentuannya? Apakah perlu pakai deking supaya seseorang itu lulus dan dinyatakan menjadi murid Yesus? Apakah ada biaya dan seberapa banyakkah biaya yang dipersiapkan agar seseorang itu bisa disebut sebagai murid Yesus? Atau nilai berapakah ketentuannya agar seseorang itu bisa lolos dan ikut di dalam sebuah komunitas sebagai murid Yesus? Ini menarik sekali Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Adakah dari antara kita yang dapat mengatakan, oh saya ini sudah dapat nilai 80? Atau ada lagi yang mengatakan, oh kalau saya ini sudah dapat nilai 90, jadi sudah layak menjadi murid Yesus. Yakinau, tidak ada kita yang bisa memberikan nilai kepada diri kita masing-masing. Sudah sejauh manakah dan sudah sebesar apakah ketaatan, kesiapan di dalam kehidupan kita sehingga kita layak disebut sebagai murid Yesus. Mengapa? Sebab Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian, setiap saat dan setiap waktu kita bisa saja terpengaruh
yang akhirnya apa yang disebut dalam firman Tuhan itu menjadi terbengkalai atau menjadi tidak terlaksana di dalam kehidupan kita. Itu menjadi sesuatu penghalang. Oleh sebab itu, ternyata untuk menjadi seorang murid Yesus bukan terletak pada segi materi yang harus dipersiapkan. Menjadi seorang murid itu bukan persoalan berapa banyak uang yang diberikan agar seseorang itu tidak menjadi menyombongkan dirinya. Menjadi seorang pengikut Yesus itu bukan persoalan seberapa banyak ilmu dan pengetahuan yang dia pahami dan kuasai. Supaya Yesus tidak menjadi direndahkan. Lalu persoalan dan persyaratannya di mana Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian? Inilah yang mau kita temukan di dalam nas khotbah pada hari ini. Didok nakin merdala do Jesus di topi ni tau Galilea. Di topi ni tau. Sederhana. Yesus lahir di tempat yang sederhana dan juga dia berangkat ke banyak tempat pelayanan di tempat yang sederhana. Ini menjadi pertanda kepada kita sekalian, jikalau kehidupan kita masih memiliki suatu keadaan yang sederhana, jangan sampai kita menjadi berkecil hati. Bahwa Tuhan juga ternyata mengasihi mereka. Dungi didok di ida masih Simon dohot si Andreas. Yesus melihat mereka. Pertanyaannya, marhua nasi dari si. Didok nakin tongon sumapakon jalana tu tau. Sumapakon jalana tu tau. Siani neng boto ota adong karejuna. Adong do ulaon na. Ima songon si jala dekke. Hati hai. Dang nasoso nasida dang adong ulaon na disi. Tetapi mereka ada memiliki aktivitas. Dungi di dok Yesus matuna sida ihuton hamu maau. Na ihuton hamu maau. Lapatan na di sineng titaida Yesus do na menudu. Asadada mangasahon nasa parbinotoan do nasa na adong marumakon haportibionon na ikon si pangasahonon manang si patujolohonon dinalaho manghihuton Yesus. Oh ternyata bukan. Ada itu semua tetapi kalau bukan Yesus yang memilihnya itu tidak memiliki nilai dan arti apa-apa. Disinilah kemutlakan akan rencana Tuhan sakap ni Tuhani. Ahaduna masa musedung didok Yesus semua ni. Amang do inang ido penasida pajupang. Menarik bukan? Masih pada saat itu Yesus berjumpa dengan yang dua orang tadi. Asura adong halak nama dok soni tuhita. Ido pe pajupang. Didoko beta ihutonau ahama alus statusi rado hono tado weta he ai iseho ator boharwa pajago-jagohon masih kenal sudah sok hebat. Wasabui soni Asura adong halak nama dok soni tu hita beta ihuto nau. Tutum malomam. So tinada lope so binoto lope so ngudia ho. So maldo di hita. Jolo ni ida ma so ngudia do parngulun ni sasahalaki. Asa ulu iba jumonok tu ibana. Alai didok di sonakin ihuton hamu maau. Gebe di ihuton nasida.
Naneng dohonan disi ima na marhuaso do hatane di bata. Marhuaso do hatane di bata. Di buku Heber 4 ayat 12 di dok. Aina marngulu do hatane di bata. Jala marpakorhon. Jala tumajom sian nasapodang si dua baba. Laos diuhumi do nasinakap dohok na pinikir ni roha. Bahwa firman Tuhan itu, perkataan Tuhan itu memiliki kekuatan yang luar biasa. Itu sebab mereka saat mendengarkan itu lalu mengikut dan meninggalkan pekerjaannya. Dan di sini kita hendak melihat juga bahwa songon na hinatahononna di bagasan hapapatar ni debata di tonga-tonga ni portibion uju terdiri Yesus migoradong do suara sen banua gijang mandok odo hodo anak haholongan ni rohaku lomodo rohaku diho. Yang mau dikatakan di sana adalah bahwa Yesus adalah Tuhan dan perkataannya itu bisa mengubah hati seseorang. Luar biasa bukan? Oh, mungkin ada orang yang mengatakan itu kebetulan saja. Mungkin mereka tidak mendengarkannya. Tetapi dipertegas kembali di dalam ayat 18. Ya. Adong mamuse 1 ayat 10 siai. Dung dumau nasida otik. Lapatanna tempat dan waktu yang berbeda. Di idama di sisi Jakobus doho si Yohanes. Didok tong hatana songoni ihut tonau. Jadi dang kebetulan omah waso hatani Tuhani gebe diubah dongulu ni sasahalaki gebe dihutoma nasida. Dihutoma Yesus. Artinya di sini ada suatu keadaan yang baru, keluar dari zona aman. Coba kita bayangkan Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian, siapakah kita yang mau keluar dari zona aman? Mereka sudah memiliki pekerjaan mereka sebagai nelayan, di mana pekerjaan sebagai nelayan manang penjala ikan itu adalah kategori manusia yang hidupnya menengah ke bawah, tidak kaya-kaya banget, tetapi harus ditinggalkan juga. Kok bisa ya? Kalau ada orang yang sudah memiliki jabatan yang tinggi, lalu dia pergi ke tempat yang lain untuk melayani, oh itu sudah biasa. Barangkali dia sudah sempat menyimpan investasinya. Tetapi di sini mereka hidup yang sederhana, yang tidak sempat menyimpan ketika mendengarkan seruan itu. Lalu mereka datang. Mereka ikut. Di sini mau kita lihat bukan persoalan hanya sebatas ikut, tetapi mereka hendak menjadi bahagian hidup yang tinggal bersama-sama dengan Yesus. Luar biasa. Karena sudah banyak sekarang orang-orang lebih banyak memilih hidup tinggal bersama dengan Yesus itu, oh itu nanti saja. Yang penting saya dapat ini dulu. Kan begitu? Banyak yang demikian ya. Lebih memilih untuk menyimpan dan membuat dirinya saving dulu. Tentang apa kata Tuhan, itu benar apa tidak, oh itu nanti. Nggak apa-apalah, nanti kan persoalan tinggal bertobat saja, datang mengaku dosa, berdoa sama Tuhan, selesai perkara. Cukup di situ. Oh ternyata bukan. Di sini murid itu lebih mengatakan, ada suatu kerinduan, suatu hal yang lebih penting dan yang lebih esensial adalah mereka ingin tinggal hidup bersama-sama dengan Yesus. Alani dihamu amang do inang marhite hite jamita sadarion ditogi do hita asa gabe siuton Yesus. Molo hati hai obat halak dope. Na mangaleho diri na gabe mangihuto Yesus
dan berasal dari kehidupan yang pas-pasan dan juga sederhana, dan kini kepada kita juga diingatkan agar tetap teguh menjadi pengikut Yesus. Alani ahadu si paradiota asa gabe hot hita gabe si uton Yesus ahadu si paradiota na perjolo alamilah hidup yang berjumpa dengan Tuhan. Sekali lagi, agar kita teguh menjadi pengikut Yesus, alamilah perjumpaan dengan Tuhan seperti murid itu. Ya dong sahala bawa alana ulaun na saya manako di sadahuta tarboto mak panako ujung na gabelari may bana ay nga gudang halak na mga duibana na yung mamukpuhi na yung manguhum gabi merlujong may manalari lawi bana tu sada jabu say dihuton diboto na minggu tono disaduy bana takupin na martabu di mana alay ala gelisah rohana ay diboto sotong dapo tao marika may mana musyasiani law may mana tu sada ingana na do saya dihuton namanya hi nyadoy mana lili takup marika tiba na terus sa may mana tu sada harangan na gulap martabu ni mana nisi alay dirajubi mana diboto tong bah dihuton nao sotong hona takup awin narohana lari may mana musesiani marikati musay dibulus sa gudang hutan amat say rame ay namerhuno na ingin na dibering mana maadong sa gereja dung ibering mana gereja on panakoy masuk may mana tu gereja martabuni disi martabuni ma Roma na mangyahi dibering ma sian pitu ni gereja bah sepido gereja dang adong mana ngaha asura songon hita masuk sen pitu ni julu ni gereja pitor tabering sono paltak arian nay basepido dang adong sol maison dang lao rohani na mangelilibi mamaresoy lao mana sida mulak dung liling mana martabuni di sei di gereja on pitor tarsunggul may mana tarbereng ni bana ma hape na dituruni silangi di bana martabuni panakoy martabuni mana sih bah ay di gereja ituruni silang ngin nunga mulak na mangadu na mangalilii alay ibana gabi malua ma ala martabuni dituruni silangi luar biasa ahado nang dohono ni si ala siya ni gabi muba may mana ahado nang dohono ni si nakamang doa kay nang dang naman dok bah ternyata Tuhan berpihak kepada penjahat diselamatkan itu ini dangin nang dohono na ternyata Tuhan berpihak kepada panakku bukan itu yang mau dikatakannya kalau begitu kita mencuri saja di luar lalu kita datang ke gereja untuk sembunyi supaya kita selamat bukan itu juga tetapi yang mau kita lihat di sana adalah ketika dia melihat salib itu dia menjadi sadar dia berjumpa dengan Kristus, dia berubah dari orang yang penuh dengan kesalahan menjadi orang yang bertobat. Ini suatu hal yang sangat perlu sekali untuk kita pahami Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Kita harus mengakui bahwa Allah itu Allah yang omnipresent, yang selalu hadir di mana-mana. Allah itu adalah pribadi yang omniscience, yang amat mengetahui segala-galanya. Oleh karena itu, mari kita datang dan mengalami perjumpaan kepada Tuhan. Bukan bersembunyi di balik banyak dusta dan kebohongan yang merasa Tuhan itu tidak tahu apa-apa akan segala kebrutalan yang dilakukan oleh manusia itu. Oh bukan. Tapi datanglah, berjumpalah dengan Yesus. Supaya kita diubah agar hati yang keras menjadi hati yang lembut, agar segala pertikaian yang amat berat menjadi rontok dan hancur
agar kuk dosa yang berat itu menjadi dipatahkan karena kita berjumpa dengan Yesus. Ini yang amat perlu untuk pertama sekali. Mari kita mengalami perjumpaan bersama dengan Tuhan setiap saat. Pekerjaan yang kita miliki masing-masing itu juga adalah berkat dan pemberian Tuhan. Maka sadari dan alamilah pekerjaan yang kita lakukan itu juga adalah bahagian kita untuk berjumpa dengan Tuhan. Sehingga tepatlah yang dikatakan oleh Paulus di dalam 1 Korintus 10 ayat 31. Baikkah engkau makan, baikkah engkau minum, baikkah engkau melakukan segala sesuatu itu, lakukanlah semuanya itu untuk Tuhan. Ulahumma. Napa sangapot Tuhan ini mahita disalu nanggulubit ninggulutai. Napa dua honamang do inang, hidup bersama Yesus haruslah mengalami perubahan. Ngulu rapon Yesus ikut do mengalami perubahan. Taida manakingani sian sijala deke gabe tu sijala jolma. Ada perubahan. Ada satu bahagian yang lebih besar. Sijala deke gabe tu sijala jolma. Penjala manusia. Ini perlu sekali. Istilah yang dipakai di sini adalah jala. Ya, bukan pancing. Sekali lagi bukan pancing. Apa bedanya jala dengan pancing? Bedanya kalau pancing itu pakai umpan. Tapi kalau jala itu tidak ada umpannya. Betul toh? Iya. Sehingga kekristenan kita ini adalah kekristenan hidup yang seperti proses awal hasil yang dijala itu. Bukan karena kepada kita diberi pancing. Umpan. Jolo dileho jo si panganon. Dileon si inumon. Dileo sude baru pegabeolo imadah Kristen mau di gereja maawina dang songoni. Tidak seperti itu. Tetapi kita adalah bentuk daripada yang dijala. Ada yang ditebarkan bukan karena memakan umpan itu. Alani unang pitor hatop pita ayah ado na binani gerejaan. Iya gerejaan saya dibanding-banding ko tuh sih. Nah, iya gerejaan ipaleo do air minum. Karena jago-jago nih do. Iya isan parleo do si panganon. Oh bukan seperti itu. Tapi kita adalah bagian yang ikut dalam kumpulan. Ada yang ditebarkan. Nah itulah jala tadi. Dan apa yang ditebarkan itu, itulah kebenaran. Kita juga diutus untuk itu. Tebarlah kebenaran itu menjadi penjala manusia. Agar saat kita menarik jala itu, maka semakin banyak orang-orang yang akan terpanggil menjadi pengikut Kristus. Bukan karena kita harus beri dulu ini. Lakukan ini, oh bukan. Tapi berikan dulu yang benar dan yang baik itu. Dan ada tempatnya di mana kita menjala. Ya. Menjadi penjala manusia. Harus yang benar itu yang harus kita sampaikan. Tabo todo di bagasan tikina perpudion adong do berita na viral. Na masa di Hutatan, di Medan. Gudang do halak na memperalati yang tidak memahami aturan dan peraturan HKBP, yang menyalahkan si ini dan si itu. Bahkan juga yang mungkin menyalahkan pendeta. Kalau nggak mengerti janganlah dicampuri itu. Adong do di ruhuk-ruhuk parmahaneo ni huriatta berhak dosa sahalaki molo nungagok umurna boy de ibana manutuhon
sakapna marhasohotan marhamulian puido asal madi bagasan akka aturan natik kos melalui proses yang benar. Oh, ada yang mengatakan, oh kalau begitu mengapa dilakukan? Ini tidak menghormati orang tua. Mengapa aturan HKBP melakukan seperti itu? Oh, ini bukan persoalan tidak menghormati orang tua. Tetapi seseorang yang dewasa di dalam iman itu bisa menentukan arah kehidupannya. Tidak menjadi mengabaikan orang tua. Jadi sotung dosa bereng-bereng gudang dong yang akan diskusi soal ini jala gudang situ tuh akan komen di si. Wah, janganlah. Kita serahkan saja kepada mereka, selesaikan itu dengan baik. Jadi ada perubahan. Sekali lagi ada perubahan. Isin si jala deki itu si jala jolma. Tabereng maju amang do inang, tu dia do haujungan ni deki nang dapok na dijalai. Tu dia do. Molo dong halak nama jala deki, dung dapok deki ni ujung na tu dia do. Mate. Itu kan? Dapok deki ni mate. Mate na di dia di balanga. Gabi lopan. Sai itap ni si. Ale molo gabi si jala jolma do. Marhiti-hiti kebenaran ni dung dapok jolmai gabi tu dia do jolma na dapoti mengulu kemana dia hidup ke dalam kehidupan kekal menjadi mengenal Kristus, hidup di dalam kebenaran dan hidup di dalam ketaatan. Inilah perbedaannya. Asahita gabi si jala jolma nang dohono na si marroha panguluhom mahita unang gabi marroha pamatehon si jala dekke gabi si jala jolma di pasado na yung ulaw nito hita asa marroha panguluhon mahita marhite pakulinta parangeta nang pambahenata sudi unang gabi pamatehon halak na asing manang pailahon halak na asing alita tugu-tugu may manalaw mananda Kristus jala didok na parpudi ima gabi siuton Yesus na setia mahita menjadi pengikut Yesus yang setia, followers yang setia. Yang namanya pengikut itu, Bapak Ibu Saudara-saudara, tidak pernah berada di depan. Tetapi yang namanya pengikut itu berada di belakang. Molo didok mengikutun bogas nipakna, berarti bogas nipakna di pudine, ikon masuk tu bogas nipakna ijuluna, ido na mengikutun. Pas, di pahobbar nguluna, tuna di julunai. Jadi unang terbalik. Unang gabi hita di jolo, Yesus dipudi mengikutok kita. Salah dui. Salah sekali. Tetapi biarlah Yesus di depan. Kita berada di belakang. Mengikutnya. Supaya kita sampai kepada kebenaran itu. Selamat hari Minggu, Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Selamat menjadi pengikut Kristus yang setia. Amin. Martang yang mahita. Tuhan jauh badi bata amanami. Mau lihat madiho Tuhan nunga di pataruho hami tu minggu sadarion di parsauran nami di tonga-tongani parsauran ni akan abadia diho mau lihat ma Tuhan jalan nunga taruli hami di hatam nabadiai gabi si ihuton Yesus naing may toktong suan di bagasan ngulu nami manguton ho di nasa rumang ni ngulu nami jala ikon hu hilalahami do ngulu na pajupang rapdohot ho asa marhiti siyani uy hami gabisisian nahaposan na setia lahu mangulahon na sinurum di tonga-tonga ni ngulugan nami gano bersada-sada asi maruham pasu-pasu mahami toktong lehon mahaguguon pangurupion nasian hodi hamibi asa marhiti siya nili Tuhan bono nami masaluhu nai lau mamuji pasangapon buar muda badiai pasu-pasu sudi ruas ni huriam na punguno yang dibagas coroon
manang nama dohoti parminggonon di live streaming pe. Dongani ape hontangamu na badiai mamasu-masu. Asa toktong manahan nasida di bagasan pangaramotiomu. Na di bagasan narasa ni roha unang luas nasida madili. Na di bagasan hagangguon unang luas nasida saya torus. Mian di bagasan hagunggun ni rohai. Na di bagasan si taonon unang luas nasida marukil toktong alay patugu urupi lampapos mangulu nasida pabua na dijulu doho Tuhan lahu paluahon manupak doho mamasu-masu nasida asa taruli dinasa nauli nadinggan di sudeya kapar kerejuan nami pe jagai jala pasu-pasu ma asa las rohanami di ulau nami i naeng di bagasan ulau ni toktong huhati dakuk kami nasa hati bulon doh nasa pasu-pasum di hamibi asa marhiti siani le Tuhan tulus sudi aka ulaun nang parkarejon nami hupatu pahami bayan sangap di guarmu ramoti ma sudi aka kegiatan pakubasion ni huriamon do sudi aka nahu pikirin nahu sakapi hami di tonga-tonga ni huriamon nang dingulu mersada-sada asa sahak mele Tuhan di bagasan tiki halihetanna makorhon lasini roha di hami saluhu na pinuji pinasangak maguarmu na badiai marhita anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Marid di mahita laus tapasahak ma piliat asa unang-unang liluan.
asa ulang-ulang liuan, begi suaramu Yesus, begi suara oh Yesus, begi suara oh Yesus, lawan iring-iring malaikat, aduh meta martangian mahita. Ali di bata amanami na diwanau gijang hodo harorowan ni salu sileho-leho na dinggan do nasa uli basa na mau liutus. Hupas sahat hami masian na nileho mitu hami pilen nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilenon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Huhay marrohanami marhiti-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadi ya maguarmu say ro maharajaumu say sauk malo menuruham di Banu Tongon song na di Banua Gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami tugi untuk pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Sian hami saluhu na pangulan ni Huria HKBP Batam Pasahaton selamat hari Minggu ma dihita horas.